De Wuertfloss ass e Projet vum Script a vun der Superdreckskëscht, deen de Jugendlechen d'Wuert gëtt. Wärend 6 Woche befaasse si sech mat Theme wéi Ressourcëknappheet an nohaltegem Handelen a mat Hëllef vun enger Konschtform, an eisem Fall Rap, kënne si hir eege Gedanken, Ideeën a Léisungsvirschléi zum Ausdrock bréngen. Dobäi gi si vun engem Rapper begleet. De Projet Wuertfloss ënnerstëtzt dobäi d'Individualitéit, d'Kreativitéit an och dat kritescht Denke vu jidderengem an ënnerstëtzt niewebäi och den Zesummenhalt vun der Klass. Ma wat ech super interessant fanne bei deem Projet ass einfach déi Approche wou mer hei einfach uwenden, fir deene Jonke verschidden Thematiken iwwert d'Ëmwelt einfach méi no ze bréngen, einfach op eng kreativ an produktiv Manéier einfach do mat hinnen dat ze schaffen an dann en Text herno ze hunn, e Rap ze hunn, wou si dann einfach sech ausdrécke kënnen iwwert déi verschidden Thematiken. Also ech fannen dat eng mega mega Approche an dofir mécht dee Projet mär och immens Spaass. Mir hate jo och bëssen Homeschooling dobäi, ne, mee déi schéinsten Moment war einfach mat der ganzer Klass do ze sinn a wierklech mat hinnen ze schwätzen an driwwer ze och laachen an ze rappen.